Rongplimplam Sarthe Kramsa Harsing Kramsa arong arat atum kacheleng atovar kesung. Borjan constituency arlo Rongplimplam Sarthe Kramsa Harsing Kramsa arong arat kacheleng atovar kememe ajok don 70 sose arat thurpaksi tovar kachebonai. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Surjya Rongphar Borjan constituency atum aphan ta choningripon prapjin pen Sarthe Kramsa Harsing Kramsa along kacheleng atovar nangbonai serak nangji pusi Sarthe Kramsa Harsing Kramsa arong arat aning kithi pen kehang padopon. Lapen medical sub center tame nangbi nangji athe arve langlote tovar kave ajok kesung thekpik, chechak nang lapen kecharli atum ta do-o. Lasi prapjin pen tovar medical sub center nangvekpo pu rong asar Sarthe Kramsa Harsing Kramsa atum pen choningri padopon. Mathatha, ko-an aningkan pen neli dak kedo. Tebon sitame nelitum akesung kepho ke lahenlo, la tovar pen henlo. Keso pulote nelitum jirlo phelo. Pe ajuja e pen nangkecharchom pen chenglok. 108 le ali an vang-o. Nelitum ke nangkebakpo, lasi nelitum ke vang. Lasi la ali ason jongsi alanglitum madu a-EM aning keme pen tame ba a-CEM aning keme pen tame atovar jong aphan nanglangpilo pulote nelitum ke lahenlo. Nelitum akai aphan ining kangsam ke alanglitum aphan choro parlo, nanglangpo pu ning thelo, la-an akesung pen rat aphan nangpajokpo pusi nelitum ahin pen. So-arlo pen pusitame neli ta ko-an ne kachechak nang, nelitum so-arlo pen ta bepar beha klemdet, lo han chojorsi, osomar chepareng chot, lo paporhi chot, lahai lo han kachojorji avarsai ave, ko-an ne kangni kangthel, ingtong bana inghorpo, kachongkoi along along, jirlo phirlo nelitum kevang nang, la-an akeduk, jongsi tovar nangpidet pute alanglitum aphan ning thepiklo ba ning arongpiklo, alanglitum aphan ako ansose ahirjume pidunji, ansose alanglitum aphan ordunji chanunji. Ason kaprek ke alanglitum aphan muve, athema alanglitum ta angdeng thetan kelang nangji. Lason a-development nangji, ba adontin aphan hem pi-et nangji, lake nelitum chohangdunde, ba chopudunde. Sitame la ali eson nangte, ladak Sarthe Kramsa arat, Ram Terang, Langvo Putok arat sitame, ining thepiklo ba ining arongpiklo. Nelitum ke kachipuda kachipulo, ali jongsi nangkelelo pute ekdom party chora arong bohong pen dun nang. Anta nelitum kachipudun do. Lasi to nanglitum vanglo melo, ansi neli ke pachinidun kechol. Mathatha, ko-an aningkan pen neli dak kedo. Tebon sitame nelitum akesung kepho ke lahenlo, la tovar pen henlo. Keso pulote nelitum jirlo phelo. Pe ajuja e pen nangkecharchom pen chenglok. 108 le ali an vang-o. Nelitum ke nangkebakpo, lasi nelitum ke vang. Lasi la ali ason jongsi alanglitum madu a-EM aning keme pen tame ba a-CEM aning keme pen tame atovar jong aphan nanglangpilo pute nelitum ke lahenlo. Nelitum akai aphan ining kangsam ke alanglitum aphan choro parlo, nanglangpo pu ning thelo, la-an akesung pen rat aphan nangpajokpo pusi nelitum ahin pen. So-arlo pen pusitame neli ta ko-an ne kachechak dun nang, nelitum so-arlo pen ta bepar beha klemdet, lo han chojorsi, osomar chepareng chot, lo paporhi chot, lahai lo han kachojorji avarsai ave, ko-an ne kangni kangthel, ingtong bana inghorpo, kachongkoi along along, jirlo phirlo nelitum kevang nang, la-an akeduk, jongsi tovar nangpidet pute alanglitum aphan ning thepiklo ba ning arongpiklo, alanglitum aphan ako ansose ahirjume pidunji, ansose alanglitum aphan ordunji chanunji. Ason kaprek ke alanglitum aphan muve, athema alanglitum ta angdeng thetan kelang nangji. Lason a-development nangji, ba adontin aphan hem pi-et nangji, lake nelitum chohangdunde, ba chopudunde. Sitame la ali eson nangte, ladak Sarthe Kramsa arat, Ram Terang, Langvo Putok arat sitame, ining thepiklo ba ining arongpiklo. Nelitum ke kachipuda kachipulo, ali jongsi nangkelelo pute ekdom party chora arong bohong.